Ini adalah mesin pengemas abon untuk menu MBG. Jadi buat vendor dan SPPG di seluruh Indonesia, mesin ini bisa mengemas abon dengan cepat, higienis, dan hemat tenaga. Seperti tamu kita kali ini, beliau datang dari Boyolali untuk survei dan uji coba mesin pengemas abon dengan konveyor. Sebagai produsen yang bekerja sama dengan MBG, beliau ingin proses pengemasan abonnya bisa lebih efektif dan efisien. Mesin ini terbuat dari bahan baku stainless steel food grade, sehingga aman untuk mengemas produk makanan. Dilengkapi kontrol PLC, proses pengoperasiannya pun jauh lebih mudah. Jadi, buat para vendor program MBG, segera miliki mesin pengemas otomatis dari dikemas.com. Untuk informasi dan pemesanan, bisa hubungi dikemas.com dengan klik link di bio.